Спорт пурнӑҫ норми федераци проектне пурнӑҫласа пӗлтӗр Чӑваш Енре хоккей вылямалли регионти центр хӑпартма пуҫларӗҫ. Кӑҫал ҫулла вӑл ачасене йышӑнмалла. Ҫӗнӗ пӑр керменӗн алӑкӗсем вӑхӑтра уҫӑлӗҫ-ши? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма эпир ҫула тухрӑмӑр. Куракансем лармалли вырӑн ҫеҫ икҫӗртен иртет. Центр лаптӑкӗ 4000 тӑваткал метр ытла. Шупашкарти ҫак пысӑк ҫурта хӑпартма демографи наци проекчӗпе 180 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне республика хыснинчен те укҫа куҫарнӑ. Паян кунта юлашки ӗҫсем пыраҫҫӗ. 60 метр тӑрӑшшӗ 29 метр сарлакӑш лапама пӑра ҫавӑрассипе тимлеҫҫӗ. Май уявӗсем хыҫҫӑн кунта тирпейҫӗсем те вӗҫленмелле. Асфальтпа чул сарнӑ. Халӗ ҫулсем хатӗрлемелли ҫеҫ юлнӑ. Ҫак кунсенче центр таврашне хура ҫӗр илсе килсе курӑк акӗҫ. Центр ҫывӑхӗнче асӑну сачӗ пулать. Йывӑҫсем лартма пуҫланӑ ӗнтӗ. Ҫак юхӑм нумай ҫӗршывра иртет. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнса герой ятне илнисен ячӗпе Раҫҫейре, малтан Совет Союзне кӗнӗ республикӑсенче 27 миллион йывӑҫ лартма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енрен 70 ытла ҫын вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче герой пулса тӑнӑ. Вӗсенчен пӗри Александр Кочетов. Хоккей центрӗ шӑпах унӑн ячӗпе хисепленекен кадет корпусӗпе юнашар вырнаҫнӑ. Кунтах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ спортсменсен ячӗпе те 30 чӑрӑш вӑй илмелле.